A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-khamisu min syurutil bai'il ilmu bihi ainan wa qadran wa sifatan. Ala ma sayati bayanuhu hadaran minal gharari lima rawa Muslimun an Abi Hurairata annahu sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il gharar. Fa bai'u ahadi thawbaini awil bu'daini. Bu abdaini. Abdaini. Tak gawat, tak gawat. Awai ba. Awil abdaini masalan batilun wa in tasawat qimatuhuma lil jahli bi ainil mabi'. Wa yasihu bai'u sa'in min subrati tu'lamu si'anuha lil muta'aqidaini wa yanzilu alal isya'ah. Fa idza alima annaha 10 asu'in fal mabi'u usyruha. Falau talifa ba'duha talifa biqadrih minal mabi'. Wa qila al mabi'u sa'un minha, ay sa'in kana, ayya sa'in kana, fa yabqal mabi'u ma baqiya sa'un. Wa kadza in juhilat si'anuha lil muta'aqidaini yasihul bai'. Fil asahi. Fil asahi. Fal mabi'u sa'un minha ayya sa'in kana wa lil bai' taslimuhu min asfaliha wa illam yakun mar'iyan li anna ru'yata zahiril subrah ka ru'yati kulliha wa sani la yasihu kama law faraqa si'anaha. Wa qala bai'tuka sa'an minha walau ma'ahu zira'an min ardin aw darin aw saubin wa ma yu'lamani zar'ani kadzalika ka asyarati sahha wa ka'annahu ba'ahul asyara. Inoe jeulaih masalah peue kheun bloe wakaf, keunan bloe lampôh wakaf. Ha, apa jeulaih sebenarnya. Wa ka'annahu ba'a asyar. Wa in jahila ahaduhuma zar'ani lam yasihhal bai' khilafa ma taqaddama minas subrah al majhulati li anna ajzaha la tafawutu fi khilafi ajza'i ma zakar. Nyang keulimong daripada syarat barang nyang tapeubloe itu beutateupeue ata nyang tapeubloe nyan nisbah ain jih, kadar jih, sifeuet jih. Nyang jeuet keu mabi' beutateupeue ain, beutateupeue kadar, beutateupeue sifeuet. Bék bloe mie lam umpang. Bloe mie lam umpang dak teupeu. Putra nyang arnab. Putra lam umpang dak kami, ya. Jadi beuna tateupeue ain, kadar, sifeuet. Nyan na dua boh treuk. Ha, bagi. Ada kala tateupeue nyang deungon takalon, ka tateupeue benda, ataupun nyang jiwasaf dalam zimah. Ha, nyang ka muayyan cit, berarti nyang ka ilmu cit. Ilmu ain, ilmu kadar, ilmu sifat. Lagée barang nyang ipeubloe bak peue kheun, bak online nyan kan ka iseubut kadar. Jeuem terbuat daripada, ya, nikel ataupun daripada aluminium, daripada peusoe. Ha, ka ituléh meudum kan? Kadar jih, kadar peusoe jih, dit noe nyoe jih, nyan mausuf. Mausuf zimah nyan ka muayyan, ka muayyan. Walau ikirém trép ploh ubé, sabon ubé. Nyang pihak ilée nyan ka maklum. Keutan ka ilée. Maklum kadar. Ala ma sayati, dasar dari peujian nyang ka geupeugah ukeue treuk, bayanoh, nyata, hadran minal gharar, keupeue syarat beutateupeue nyan supaya terpelihara daripada tipuan, karena barang riwayat lé Muslim daripada Abu Hurairah bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam geutham daripada bloe nyang na unsur tipuan. Bloe peubloe nyang mengandung tipuan. Maka oleh karena geusyaratkan beutateupeue barang nyang tabloe, tapeubloe salah saboh dua krek pakaian ataupun salah saboh dua boh hamba nyan bateue. Wa in tasawat qimatuhuma lil jahli bi ainil mabi', walaupun harga pasaran jih sadum. Neubloe sikrek salah saboh bajée nyan, nyang kuneng, nyang putéh, keudroe deungon harga si. Kalau bloe salah saboh bajée nyan, nyan sah bloe. Walaupun bajée kuneng, bajée putéh, jih sadum. Pih han sah bloe. Payah beutakyin watée Watèe peubloe bajèe kunéng nyan lôn peubloe keu droeneuh, bajèe putéh nyan lôn peubloe keu droeneuh. Wa yasihhu bai'u sa'in min subratin, dan sahlah tapeubloe siarèe saboh sa' daripada saboh tumpôk nyang ka tamaklum sa'-sa' tumpôk nyan. Saboh tumpôk 10 boh sa'. Lôn peubloe tu, nyoe lôn peubloe keu droe saboh sa' dari tumpôk nyang 10 boh sa' nyan. Nyan sah. Tapi meunyoe saboh sa' daripada tumpôk nyang hana tatudum, nyan sah. Maka, meunyoe tapeubloe daripada tumpôk nyang hana meudum, sukat ilèe, sa' saboh sa', tapeubloe saboh sa' nyan. Tapi meunyoe tumpôk nyang ka tatudum, nyan sah tapeubloe saboh sa' daripada tumpôk nyang ka meudum. Nah, pakaian bunoe, lagèe pakaian dua boh nyang sama, peubloe salah saboh, nyan sah, ka meudum. Hana muayyan, hana muayyan watèe peubloe. Watèe muayyan watèe cok treuk. Meunyoe lam tumpôk jih bunoe? Meunyoe lam tumpôk jih bunoe, nyan iktibar peubloe syuyuk kheun. Sabab beumadum keu jih salah mandum, nyang keu jih beumadum, meunyoe hana meudum hanjeuet. Saboh pluek nyan 10 boh sa'. Tabloe saboh sa' di tumpôk nyan sama dengan tabloe 1/10 tumpôk nyan. Bloe syuyuk kheun, bloe bahagian jeuet. Bahagian nyang ka maklum daripada kadar nyang ka maklum. Nyang keuh meunyoe tumpôk hana mandum, hana meudum arèe, hanjeuet tapeubloe saboh sa' lam tumpôk nyan. Payah tasukat ilèe baru tapeubloe. Tapi meunyoe tumpôk nyang ka meudum, nyan sah tapeubloe siarèe lam saboh tumpôk nyan laju. Deungon makna, meunyoe 10 boh tu berarti 1/10. Nyang meu'en di keupada bloe simeter tanoh untuk buah. Kana bloe simeter tanoh. Nyang meudum meter tanoh lam lampôh nyan. Tabloe simeter dari lampôh nyan. Ha. Nyan jeuet. Tapi meunyoe hana meudum tabloe simeter, hanjeuet. Sabab jih juzuk bagi jih tafawut. Nyang bak binéh jalan laén yum, bak teungoh laén yum. Tapi meunyoe simeter dalam tumpôk nyan, dalam lampôh nyan, berarti padum silampôh nyan 1000 meter, berarti simeter tabloe 1/1000 treuk, 1/1000 nyan syuyuk treuk bloe. Sama-sama nyang tabloe nisbah, 1/1000 daripada saboh meter. Jadi lam sagoe jih na rôh tanoh, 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 lam bak teungoh nyoe na rôh tanoh, tanoh tabloe, lam bak sagoe jih na, saboh lampôh na beuet sapat. Atau sineuk-neuk tepat keudeh. Ha, bak syuyuk mandum. Soe nyang bloe mandum syuyuk. Ha, beda. Meunan cit tabloe nyoe. Jadi, sama dengan tabloe 1/10 tumpôk kan? Untuk watèe geusukat, ka taksim keu nyan, ka geubagi. Nyan ka tamiliki dengan cara geusukat. Jadi, bloe bunoe ka sah. Cuma kiban tapeubloe breuh hana tatudum, tapeubloe breuh nyang hana tatudum, siarèe tapeubloe, nyan watèe lheueh tasukat tapeubloe. Mam lheueh tasukat nyoe pat peubloe breuh droe siarèe dah, boleh. Nyan cara bloe peubloe. Meunyoe tapeubloe jih siarèe dalam tumpôk nyan hana tatudum, han sah. Nyang peubloe siarèe dalam tumpôk nyan keudroe dengan harga 10.000, han sah. Ha. Meunyoe meunoe, meunyoe bèk muayyan, bèk peubloe in. Tapeubloe laju bajèe keu droeneuh, bèk tatunyok nyan. Bajèe, lôn peubloe bajèe keu droeneuh deungon nyang pu model pu meuseujih bajèe keumeja, model nyoe, ija nyoe, hana taseubut warna. Hana taseubut warna tu kan. Nyan. Nyan sah, tapeubloe lam zimah kheun. Meunyoe peubloe muayyan, hanjeuet salah saboh. Payah beumeuri. Ka? Batilun. Meunoe masalah beumuayyan, muayyan in ataupun muayyan nisbah. Muayyan in ataupun muayyan nisbah. Meunyoe bajèe nyoe, di antara bajèe nyoe ngon bajèe jih, nyan hana kira syuyuk. Hana kira ata syuyuk. Meunyoe na geukheun syuyuk lagèe lampôh saboh, nyan titek nyoe na geutanyoe, titek jih meusaboh nyan na. Sedangkan bajèe watèe tapisah, hana mungken na milék geutanyoe bak bajèe nyoe dan milék geutanyoe bak bajèe jih watèe tabloe. Maka Bajèe ka meuklèh-meuklèh. Jadi hana istilah syuyuek. Meunyoe tumpôk nyoe syuyuek, makna syuyuek syirkah geutanyoe dalam saboh tumpôk nyan. Meunyoe dua boh bajèe, pane kiban syirkah, ka meuklèh-meuklèh. Nyang keujeuet keu dua bloh bajèe, dua droe lamiet nyan meuklèh-meuklèh nyan. Tapi meunyoe saboh tanoh, nyoe walaupun aneuk jih meuklèh-meuklèh, sabab nyan aneuk nyan geukira isém jeunèh, nyang meukeusud kumpulan jih, maka na istilah jih kongsi mandum. Dari sineuk aneuk tanoh dari sagoe jih na rôh geutanyoe, sagoe nyoe na rôh tanyoe, sagoe jih na rôh tanyoe, watèe tabloe 1/10 meusti jih. Tacok saboh reugam tanoh, nyan 1/10 tanoh geutanyoe. Tacok sagoe jih 1/10 tanoh geutanyoe. Nah, tapi meunyoe tacok bajèe kan, cap tacok bajèe nyoe kan hana rôh ata jih lé keunoe. Ka meuklèh. Maka ahadus thaubaini geukira jahil. Jahil in. Meunyoe subrah, sa'en min subrah, nyoe in jih adalah saboh subrah geukira. Saboh subrah nyan syuyuek. Jadi, hana geusyaratkan beutudum in, nyang peureulèe nisbah inan, sabab ata nisbah padum nisbah. 10 sa', tabloe saboh sa', berarti 1/10, nyan nisbah jih persen keunoe, per. Nyan kheun 1/10 itu nisbah namanya, ka madum nisbah. Maka geupeugah geutanyoe laén, sah tabloe ata nyang kongsi, tapi bèk tapeubloe in, peusi tapeubloe nisbah. Maka meunyoe tapeubloe in, meunyoe bloe lôn simètè tanoh, pokok jih lôn meubri simètè dalam saboh lampôh, nyan han sah. Sabab watèe ka tapeubri simètè nyan hana syuyuek lé keudéh. Ha, seudangkan mètè nyoe ngon mètè jih tafawot. Tapi meunyoe kongsi, mètè inoe ngon mètè jih walaupun tafawot, pat-pat nyang na mètè na geutanyoe inan. Jadi sama dengan meunyoe atra nyang meukongsi hana tafawot juzuk jih. Hana leubeh kureueng juzuk, tapi atra nyang ka muayyan nyang ka tabalek, nyoe na leubeh kureueng juzuk jih. Kadang-kadang bajèe nyoe na beukah inoe beu, bajèe jih gak mandum. Bajèe sideh na ruah lubang bacut, bajèe nyoe hana saban. Berarti hana saban juzuk jih ngon juzuk nyoe. Nyan beda. Meunyoe bai'u sa'en subrah, nyan ubena saboh tumpôk breueh nyan saban mandum. Oh, sineuk padé nyang patah. Nyang bak patah nyan rôh tanyoe mandum. Rôh persen jih mandum bak patah, bak sineuk nyan na rôh 10 atra ureueng tabloe, 1/10 bloe. Maka kheun salah peubloe saboh sa' daripada subrah nyang ka dimaklumkan sa'-sa' jih bagi dua droe akad wa yunzalu alal isya'ah, dan dipertempatkan bloe nyan di ateueh pembelian barang syuyuek, mana barang syuyuek, barang kongsi. Barang syirkah, barang kongsi. Nyan makna isya'ah. Oleh karena demikian, apabila jiteupeue lé dua droe ureueng akad bunoe bahwa sunggoh saboh tumpôk nyan 10 boh sa', maka nyang jeuet keu jipeubloe bunoe adalah 1/10 daripadanya 10 boh sa'. 1/10 daripada 10 boh sa'. Berarti 10 boh, 1/10 daripada atra nyang musya'. 1/10 atra nyang meukongsi. Maka saban lagèe tapeubloe lampôh tanyoe siblah ataupun sipeurlhèe, ha, ataupun siteungoh, tabloe leumo saboh siblah. Nyang siblah na geublah, tapi meunyoe siblah muayyan han sah. Nah. Oke. Ya. Dan geupeurtempatkan di ateueh isya'ah, arti di ateueh perkongsian, di ateueh peubloe barang nyang beukongsi, nyang musyarakah milik. Maka apabila ka jiteupeue mandua 10 boh sa' lam saboh tumpôk, maka nyang jeuet keu nyang jipeubloe nyan adalah 1/10 daripada saboh tumpôk. Falau talifa ba'duha talifa biqadrihi minal mabi'. Ha. Falau talifa ba'duha talifa biqadrihi minal mabi'. Cap itoh iék keunumo tu, itoh iék pu, itoh iék mie lam breueh nyan. Ka payah tapisah aju. Padum tinggai sikureueng aré. Sikureueng ha? Sikureueng aré. Berarti nyang jeuet keu mabi' geutanyoe inan 1/10 dari sikureueng aré. Nya. Jadi meunyoe kureueng treuk han trok, berarti ka keuh ubé kadar jih han trok. Sabab nyang tabloe 1/10 tumpôk nyan tanyoe. Nyang meunyoe hana teukeusé, hana teukeusé kan ka geubayeue lé ureueng teukeusé kan. Nyoe hana teukeusé masalah jih. Jadi ka keuh kureueng jih mandum, ureueng peubloe ka kureueng sinan, ureueng bloe kureueng inan. Wa qila al mabi'u sa'un, saban lagèe peue reuloh breueh kongsi tanyoe. Tameukongsi breueh saboh umpang, rhot lam ie, tinggai sikap umpang. Berarti ka sikap umpang nyang dua tu. Nyang laén ka gadoh. Nyang meunan cit ka lheueh tabloe bunoe. Kheun ki mabèk sa'un minha nyan, ayya sa'in kana. Nyang tapeubloe adalah saboh sa' daripadanya, barangkali na sa' iya. Hana syirkah, kon syirkah. Fayabqil mabi'u ma baqiya sa'un. Maka tinggailah mabèk barang nyang tinggailah oleh saboh sa'. Maka tinggailah mabèk barang nyang tinggai itu saboh sa'. Ma baqiya, mabèk ma baqiya keu geutanyoe tinggai saboh sa'. Jadi inoe beda muadda surah jih. Jadi bloe nyan peubloe isya'ah ataupun tabloe saboh sa' min ayyi sa'in. Nyang khilaf. Pendapat nyang muktamad adalah bloe sinyuek, bloe peusiplôh. Jadi tabloe inoe bahagian. Sehingga bila talaf jih, ka keuh geutanyoe bahagian lagèe na droe nyang tinggai treuk. Ha, meunyoe 9 arè, ka keuh tinggai 0,9 arè, tanyoe hana troh, berarti hana troh sarè. Ha, tabagi 10. Nyan saboh pendapat. Saboh pendapat treuk keu nyang geupeubloe nyan adalah saboh sa' daripada saboh tumpôk nyan. Cuman hana meuri lom. Meuri watèe geusukat. Jadi meunyoe talaf seubahagian, nyan gobnyan teutap tinggai saboh sa'. Sabab geubloe saboh sa' lam kawan nyan. Oh, ka talaf nyan, ta ureueng po, kon hana rôh ata geuta, hana rôh ata geutanyoe. Jadi pendapat nyang muktamad, meunyoe tabloe saboh sa' daripada tumpôk nyang ka maklum, nyoe nyang tabloe bahagian jih, bukon tabloe in muayyan jih, saboh sa' nyang ka muayyan ataupun saboh sa' barangkali. Kon tabloe saboh sa' lé, peue cit tabloe seupeusiploh tumpôk nyan. Sehingga meunyoe talaf atra nyan, ka keuh seupeusiploh nyang tinggai nyan, nyan nyang milék geuta, nyang milék geutanyoe. Tapi meunurot pendapat nyang laén, nyan nyang tabloe geutanyoe teutap saboh sa'. Gadoh-gadoh keudeh, teutap geutanyoe saboh sa'. Nyan meunurot saboh ke, meunurot pendapat ke. Ya, gimana? Mangat nyan, geutanyoe nyang peubloe, nyang bloe. Nyang peubloe ka mangat jih. Nyoe geutanyoe bloe mangat nyoe. Sabab itu teutap tinggai saboh sa' kan? Nyoe ureueng peubloe ka mangat jih. Meunyoe ayyu sa'in nyoe mukabalah nyoe sama dengan hana maklum. Nyoe tabloe saboh sa' daripada barang barangkali sa' inan hana maklum. Ha, maka nyang ka maklum di sinan adalah kadar, hana maklum in, tapi maklum nisbah. Mana nisbah? Bahagian. Maklum bahagian. Seupeusiploh, seupeudua, seupeulhèe, seupeunam, nyan geukheun nisbah lam bahasa Arab. Jadi sah tapeubloe saboh sa' dalam saboh tumpôk meunyoe tatudum padit boh sa' lam tumpôk nyan. Dan bloe geutanyoe geukira bloe bahagian daripada atra nyang meukongsi. Saboh tumpôk na 10 sa'. Tabloe saboh sa' nyan makna jih tabloe seupeusiploh tumpôk. Jadi pendapat nyang mudah, sehingga bila tumpôk nyan reuloh, han troh lé 10 arè, 10 boh sa', nyoe tanyoe teutap nyang tamiliki nyan seupeusiploh dari nyang tinggai. Meunyoe tinggai 5 arè, berarti siteungoh arè. Nyan dasar jadi pendapat mudah. Tetapi meunyoe dasar kil, watèe tabloe saboh sa' daripada saboh tumpôk nyang ukuran jih 10 sa', nyan nyang jeuet ka tabloe lé tanyoe adalah saboh sa', teuma hana meuri. Sehingga bila talaf atra nyan, teutap nyang tinggai geutanyoe milék jih saboh sa'. Punya kejadian, bagaimana? Ureueng nyang bloe ni, arè. Sah nyang tu meunteupeu kan? Ya. Nyang bloe pun arè. Nyang keu bèk tapeugöt akad saboh sa' lam tumpôk nyan. Neuboh beuh nyoe sarè. Jadi lheueh geuboh, nyang keu watèe nyan tapeugöt akad. Jadi ka muayyan. Nggih, cara jih. Atra nyoe kan cara geupeurunoe, cara peurunoe. Nyang peureulèe nyoe watèe peugöt akad. Wa kadza in juhilat si'anuha lil muta'aqidain yasihul bai' fil asah mansusin. Wal bai' sa'un minha ayyu sa'in kana. Walil bai' taslimuhu min asfaliha. Meunan cit jika hana tatudum sa, sah cit rupanya. Di ateueh peundapat sah tapi. Hana tatudum sa, bagi dua droe ureuëng nyang akad, sah cit peubloe meunurot peundapat sah nyang mansus. Nyang mansus berarti nyan sebagai nas Syafi'i. Na gob peugah nyan nas Syafi'i. Itu dia di takbir bil asah. Sebaroe nyan nas Syafi'i. Imam Muqabil jih pendapat ashabil wujuh. Sabab na dalam nyoe adalah pendapat Syafi'i nas, nyang kheun nas maksud jih sareh teuh. Dan di ashabil wujuh dudoe geusuet pendapat Syafi'i nyang na pat laén, pukon mukharat geukheun geulawan deungon nas nyan. Jadi nyan nas nyan geukheun nas Syafi'i saruji, tapi sinoe ka geuibarat deungon asah. Jadi iktiraf di ateueh Nawawi. Hana lagée janji. Cuma nyang jeuet ka tapeubloe adalah sa'un minha, saboh sa' daripadanya. Ayyu sa'in kana, barang mana sa' na ianya. Haba lagée bunoe. Jadi pendapat qil idéh geuhue keunoe. Pendapat qil bak maklum geuhue keunoe bak majhul. Walil bai' taslimuhu min asfaliha, dan boleh bagi teumaék jiseurah daripada rakyubnya. Fa in lam yakun mar'iyan, walaupun rakyub hana deuh takalon, pakon? Karena kalon nyang lahé tumpok itu saban lagée takalon seluruhnya tumpok, istilah jih amuzajin, nah. Tacok saboh reugam daripada tumpok-tumpok, nyoe contoh breueh lagée. Nyan jeuet tahuköm keupada seluruh breueh. Masalah geutanyoe na tatipée gob taboh breueh, breueh brok yub nyan hom. Tetapi meunyoe bak syariat ka kira. Ha. Jadi breueh adak ie ateueh sampai u yub saban biasa. Mana eungkot na ureuëng meuka-eungkot. Ureuëng meuka-eungkot biléh barô geuboh rakyub. Biléh barô geuboh ateueh. Nyan ka gharar nyan hantom bloe-bloe gaya. Jadi biléh barô, sabe-sabe barô watée tatumpok, biléh uroe nyoe, sabe-sabe uroe nyoe watée tatumpok, geukalon ateueh. Ha, karéng geukalon ateueh mantong, karéng apa dia? Oh, ya. Nyan meunyoe saban sampai trok yub, kalon ateueh beulaku keudeh u yub. Sehingga jeuet geucok karéng nyang rakyub. Doe jisaré karéng nyan, nyang tumpok nyan. Sah, beudah hana meutumpok. Dan lé ureuëng peubloe jeuet geucok nyang rot, rakyub geuboh. Sabab kalon ateueh, meunyoe bak tumpok nyan saban lagée huköm kalon mandum. Wa tsani la yasihhu muqabil asah han sah, kama law faraqa syai'an, sebagaimana jikalau itafriq akan sa'-sa'nya. Ha, lagée bajée bunoe ka meukleh-meukleh. Ka lheueh taboh teungku saboh-saboh kantong. Saboh-saboh kantong. Sikilo meusti karéng. Ha. Ka lheueh taboh saboh-saboh kantong, óh lheueh nyan tapeubloe teuk saboh kantong daripada le-le kantong nyan nyang hana meudum, nyan sah. Han sah tapeugah akad, tapeubloe keudroe saboh kantong daripada kantong-kantong nyang hana meudum. Pakon? Sabab jih hana lé syuyuek. Lam kantong nyoe hana teuntée, hana tafawut ngon lam kantong dah, lam kantong laén. Nyan lagée dua boh bajée cit. Ah, berarti nyan ka watée ka tapisah nyan ka lagée dua boh bajée. Ka pisah kantong ka lagée dua boh bajée. Nyan ittifaq han sah. Ah. Dan takheun bèk tuka sa'an minha, ulôn peubloe saboh sa' daripada tan ka pasuang kantong nyan, han sah. Nyan payah tunjok langsung nyang Ah, payah cok. Watée lheueh cok, cok saboh kantong nyang watée nyan peubloe. Kon hanjeuet peubloe, jeuet. Cuman cara jih, hanjeuet tapeubloe salah saboh lam kawan nyan. Hanjeuet nyan tapeugah akad. Tapi lheueh cok baru tapeugah akad. Ha. Jeuet. Hai ka deuh. Brok ngon gét dari ateueh sampai u yub. Nyang bèk brok taboh u yub. Biléh barô peuduek ateueh. Nyan karu. Kan meunyoe ka geu-eu na peue-peue. Meunyoe ka geu-eu lé ureueng bloe, na putéh, na mirah, kan, kan. Ah, tanyoe pih nyang ka tabloe. Watèe takalon nyang putéh nyan, treuk kadang nyang di nan ka biasa gob, ha? Ha, ka tatueng cit. Nyang geupeureulèe musyahadah keuh. Bloe beumeukalon. Ha? Ka meunan, sabab batai jih, nyang putéh nyan atra i luwa. Masak-masak cit, cuma dan saban masak lagèe atra i dalam. Kon brôk that cit nyang putéh nyan. Nyan meunyoe keunong ié duroh biasa kai ongkir kan. Nyan hana gèt masak aju. Nyang penting batai tanyoe tapeubloe, batai nyang ka masak, walaupun hana mirah that, hana brat masak, asai ka masak. Bèk tapeuruh ureueng duroh. Awak inoe watèe tabloe batai, kadang-kadang di ureueng batai padit ni picah tanggong lom. Watèe tapeutrön. Nyan meunurot cara bloe. Jadi dalam arti meunyoe ka makruf, lam 1000 tabloe batai, 10 neuk eunteuk hana gèt, 12 neuk hana gèt, nyan geutanyoe bloe ka maklum, ureueng peubloe ka maklum. Tapi meunyoe lam tabloe 1000 neuk, 500 neuk duroh, 500 neuk, nyan ka guror kira. Lagèe bloe aneuk udeueng, nyan bloe aneuk udeueng na lé bileueng, bileueng kheun. Bileueng kheun, nyang tabloe ngon mata, ngon kalon. Nyan kantong, nyan kantong, kantong. Teuk paih kantong nyoe neupinah keudeh. Jadi, hana paih lam ulèe dah. Ataupun ureueng peubloe nyan sakai jai that, kalau dua kali bu, nyoe jipinah lé laén. Jadi jih bileueng mantong keu taksir mantong, ha, keu taksir, keu taksiran. Cok saboh kantong bileueng. Cuma di antara kantong-kantong nyan kon na nyang tafawot cit. Cuma meunyoe brat that tafawot, ka tatem uti tanyoe. Bak deuh ju nampak jih hana lé. Lhèe neuk sagai nyang deuh aneuk udeueng inan. Pun tabileueng jih. Jadi nyan muayanah, musyahadah. Cuma nyang meumaklum that-that, aneuk udeueng hana mungken. Ngon kilo hana mungken, ngon bileueng hana mungken. Hana teupeu mungken jih. Ngon taksir. Dan pendapat tsani han sah, sabab lagèe tapisah sak-sak dan tapeubloe teuk saboh sak daripada antara kali pisah nyan kan, ka saboh, nyan ka teupakat na sah lagèe tapeubloe salah sikrek daripada dua krek pakaian bunoe. Walau ba'ahu zira'an min ardin, au darin, au tsaubin, wa huma ya'lamani dzur'ana dzalika ka asyaratin sahha. Teuma meunyoe bak nyan, meunyoe bak saboh tumpôk bunoe, nyan sah. Meunyoe ka meudum ittifaq, meunyoe hana meudum sah di ateueh peundapat nyang muktamad. Beda bak masalah tapeubloe simètè daripada lampôh, ataupun daripada rumoh, ataupun daripada pakaian. Ya, simètè daripada ija kan? Ija, karena ija lam kayèe, tapeubloe simètè. Maka cara peubloe ija simètè nyan ditakoh untuk baru tabloe, tabloe simètè hana meudum mètè. Ha, nyan jeuet. Tapi meunyoe meudum mètè jeuet, sedangkan keduanya ureueng nyang akad bunoe iteupeue oleh keduanya akan hasta-hasta nyang na bak demikian bumoe, atau hasta-hasta nyang na bak kian rumoh, ataupun hasta-hasta nyang na bak kian pakaian. Contoh lagèe nyan ija nyan mandum 10 mètè. Tabloe simètè daripada 10 mètè, sah. Sah. Wa ka'annahu ba'ahul asyar usyur. Dan seolah-olahnya si Maék, ipeubloe ya si Maék, akannya ija atau rumoh atau bumoe bunoe akan seupeursiploh. Nyan jeuet. Na tanoh ipeubloe pat 3000 mètè keu dayah. Yum simètè 300.000, soe bloe? Nyan peue makna mètè nan? 1/3000 ka mètè sipat. Jadi peubloe simètè-simètè tanoh nyang keu dayah nyan kon mètè sipat. Peue cit mètè dari sipat mandum. Kon mètè sipat simètè-mètè. Maka na ureueng peugah, "Kiban wakaf tanoh simètè, 4 mètè, tajak eu mètè tan sapeue hana tanyoe." Ka tajak pai simètè, meunan na sah wakaf. Na ureueng peugah lagèe nyan. Teuma lôn jaweueb ilôn. Nyang tawakilah bloe siyuek simètè dari 5000 mètè, sama dengan 1/5000 mètè. Tawakilah miseujih 5 mètè dari 5000 mètè, sama dengan 5/5000 mètè untuk geubloe. Kemudian lheueh geubloe geuwakaf ateueh nama geutanyoe. Memang wakilah han sah meunyoe hana maujud. Lagèe miseujih péng tan hana sapeue tanyoe, nyoe watèe neubloe tanoh lôn teuh neuwakaf siat nyan sah. Teutapi sah bila tabina di ateueh maujud. Kiban tabina ateueh maujud? Jinoe kheun neubloe kaméng keu lôn, peuroe kheun neucok kaméng lôn singoh watée kana, lôn waki bak droe untuk neusie keureubeuen. Nyan han sah. Sabab hana kaméng. Hana kaméng. Teutapi bila tajok bak gobnyan manok, pat manok 20 boh, lôn waki bak droe untuk neupeubloe manok nyoe, keumudian neubloe kaméng ngon yum jih, lôn waki bak droe kaméng nyan neusah keu neusie keureubeuen. Sah. Beudhat keu kaméng hana. Sabab pakon? Sabab atra nyang hana sah tabina ateueh atra nyang ka. Manok kana. Jadi wakilah manok peubloe, wakilah kaméng bloe ngon yum manok. Oh nyan wakilah bak kaméng sie keureubeuen. Jadi saban lagée geutanyoe tajok péng 50 ribée bak ureuëng jak umrah, nyoe pat péng 50 ribée ka kana. Neubloe siat lôn waki bak droe, neubloe siat ngon péng nyoe Quran saboh. Ha, walaupun ka ngon péng nyan teuh ka geutuka ngon riel, ka hitong dua keudeh. Nak siat hitong ka. Nyoe péng 50 ribée, neubloe Quran saboh, neuwakaf siat Masjidil Haram. Bloe ureuëng nyan. Jadi kan geujok Quran, kan geuwakaf Quran. Jadi Quran gohlom na, tapi sah geuwakilah untuk wakaf Quran, geubina di ateueh nyang kana, yaitu péng. Nyoe na nas. Jadi han sah tawakilah bak atra nyang gohlom maujud, teutapi sah bila tabina di ateueh atra nyang ka maujud. Maka peubloe lampôh bunoe, neubloe simètre lampôh keu lôn, neuwakaf siat keu lôn, ka sah. Bak panitia, ha? Jadi panitia tu bloe. Beuna jok péng, ha? Oh, beuna jok péng. Nyoe pajan-pajan na péng mutang. Iya, Bang? Mutang, neubloe tanoh pi mutang, ateueh neubloe siat, dua kilo atau enam dua kah. Nyoe beu kali geubloe lé, baru jeuet tawaki wakaf lom. Beu kali geubloe hanjeuet. Kali geubloe. Ha. Kali geubloe, kali geuangkat bloe. Nyan kana tanoh kali lôn bloe keu droe simètre daripada 5000 mètre sama dengan seper. Nyang geubloe teutap siyuek bunoe geubloe. Kon geubloe mètre khusus. Jadi tanyoe tawaki nan hana wajéb jak sipat. Keu teungku nyoe, keu teungku jéh. Nyan meunyoe geujak sipat mètre nyan hana teurimong ju. Pane mungken tasipat, di droe treun lakée bak binéh jalan, di gob bak teungoh ka laén yum. Jadi makna bloe simètre, beuneuteupeu bloe alal isya'ah keu lam kitab. Maka beumeudum mètre tanoh nyan. Ha, beuna tanoh bukan meudum mètre. Ha, jeuet. Tanoh ka maujud, ha. Waki sigoe. Waki bloe, kemudian waki wakaf, payah dua goe. Ha, sabab ma. Bèk takot wakaf, nyan wakaf Quran tu. Nyan walaupun ngon lafai jeuet, tetapi geupeutanggong di ateueh makna waki bloe dan waki. Saban lagèe a'tiq. A'tiq abdaka anni. Nyan hana payah kheun, neupeubloe hamba droe keu lôn, kemudian neupeureuka daripada lôn, hana payah. Tapi makna jih, neupeumeurdeka lé droeneuh hamba dari lôn, makna jih neupeubloe keu lôn, óh lheueh nyan neupeumeurdeka makna jih. Ka ikheun bak makna, ha? Ha, jadi na bèk bak makna inan. Ikandong bloe. Kiban? Hana. Ha, cit. Jadi watèe lheueh, berarti watèe lheueh pakèk bloe tu. Akad bloe watèe lheueh. Ha, jinoe janji mantong. Akad bloe watèe lheueh ka, watèe ka padum mètre meusti ka tacok, nyang keu nyan na tabloe. Lheueh tasipat padum, baru tapeugah akad bloe. Ataupun tabloe ju ilèe ju cit, ya leubeh tapulang, ikalah kheun. Mana ikalah pulang dengan harga di tabloe. Berarti nyang leubeh nyan ikalah, mana ikalah pulang keu gobnyan dengan harga di tabloe. Bunoe tabloe simètre mètre jih 5000, tapulang 5 mètre. Ateueh gobnyan geupulang péng geutanyoe 25 ribèe, ateueh nama ikalah, hana masalah. Nyang penting beuna akad lé. Wa idza zaila ahaduhuma zur'an lam yasihhal bai'u, khilafa ma taqaddama fi surah majhulah, li'anna ajzaha la tatafawatu bi khilafi ajza'i ma dzukir. Ya. Beda meunyoe bak tanoh. Jika dijahé lé salah sidroe dua droe ureuëng akad bunoe akan hasta tanoh nyan. Hana meudum mètre tanoh nyan. Gohlom tasipat. Nyan hana sah peubloe. Hana sah peubloe. Seubalek barang nyang teulah dahulu daripada tumpôk nyang majhul. Pakon? Karena juzuk tumpôk biasa hana leubeh kureueng. Juzuk tumpôk bunoe hana leubeh kureueng. Sedangkan juzuk tanoh leubeh kureueng. Bak binéh jalan ka laén yum, di bak sagoe lampôh gob ka laén yum, bak teungoh laén yum ka. Maka juzuk jih hana saban-saban. Kadang idéh di batée mandum. Kadang bak teungoh, gambut mandum. Na nyang kulam mandum, bak saban kulam nyan, bak batée kulam nyan ka hana yum cit. Jadi juzuk tanoh hana dapeuet. Nyang keu tanoh itifak geusyarat beumeudum. Maka bila droeneuh peugah tanoh masjid, beusifat lé. Sifat di, baru neubloe meumètè. Meunan cit keu dayah. Sifat lé tanoh nyang padum neubloe, baru tabloe meumètè-mètè. 7.200 mètè misalnya. Nyan ka jeuet tabloe meumètè, berarti 1 mètè itu 1/7.200 daripada jumlah tanoh nyan. Nyang ka keudeh keu peunanggong ju. Iya, Pak. Nyang ka jeulaih kan? Jadi hana ragu lé tacok tabloe tanoh bèk tasipat kan. Mana ureueng nyang sipat teungku? Na ureueng nyang sipat. Ilôn hana tueng ju, bukan ureueng nyang sipat, hana tueng. Hana tueng sumbangan droeneuh. Hai, dah sipat tanoh keu droeneuh, ureueng laén nyang sipat tu. Siribèe droe, siribèe droe tu tasipat tanoh. Jadi bèk tu, di tasipat, lam peutok tu si mètè. Bloe di guna. Hai, bèk. Bloe teuh nama syuyuek aju, wakaf teuh nama syuyuek. Nyan bak WC iduek na tanoh droeneuh tu. Bak meuseujid iduek na tanoh droeneuh tu. Peue nyang teupeugah na tanoh, na tanoh mandum-mandum. Jadi hana meupisah. Nyang peureulèe sabab tanyoe peue, kayém that tahadapi masyarakat macam-macam. Lé-lé ureueng protes. Apa tu teungku-teungku nyang protes? Teungku-teungku protes. Dok kiban ka geubloe tanoh nyang hana meuri mètè. Urotan na bloe nyang proket lapangan 7.000 sekian mètè. 100.000 simètè. Jadi surah di kitab nyoe, nyoe pat surah kitab. Oke, bloe lapangan, ya. Ka siap, ka selesai. Ramé tak ureueng ka ramé, bloe lapangan. Ka rumoh jeuet tapaké ilèe lantaran gohlom di lapangan awaknyan. Tapi geutanyoe ka milék, ka milék geutanyoe. Nyang ka janji keu nyan, ha. Tapi harap lé jeuet. Jadi, teumasok bloe nyang ka maklum lom ngon hana maklum, jikalau ipeubloe lé seurang bimil'i dzal baiti hintatan, peunoh saboh kama nyoe gandom. Nyoe dong peubloe keudroe saboh kama nyoe gandom. Ba gandom lôn treuk, peunoh kama nyoe lôn bloe keudroe. Hana teuduek maré peunoh kama nyan gandom nyan. Au bizinati hadhil hissa, ataupun lôn peubloe keudroeneuh deungon timbangan aneuk batée nyoe, tacok aneuk batée sineuk, nyoe dit noe. Dit gon, aneuk batée nyoe lôn peubloe gandom keudroeneuh. Ataupun di timbangan aneuk batée nyoe meuh. Au ma ba'a bihi fulanon farasah, ataupun deungon barang nyang ipeubloe deungon nyan barang lé si fulan akan guda jih. Nyoe lôn peubloe guda nyoe keudroe deungon yum nyang ipeubloe, deungon yum dit ipeubloe lé sijih guda jih ataupun leumo jih. Wa ahaduhuma la ya'lamuhu, sedangkan salah sidroe keduanya hana itudum padum sa' saboh kama nyang gandom. Hana itudum padum geuhon aneuk batée nyan, na salah sidroe tudum. Ataupun hana itudum padum geupeubloe guda gobnyan lé teungku jih. Ya. Au bi alfi darahima wa dananira. Ataupun deungon 1.000 dirham dan dinar. 1.000 dirham dan dinar. Dirham tamah dinar beuna 1.000 ilôn. Padum dinar, padum dirham, pokok jih dua 1.000, boh 900, 99 dinar, 1 dirham, boh. Nyan hana maklum mandum, lam yasih al-bai'. Nyan hana sah bloe. Pakon hana meudum. 1.000 dolar dan rupiah. 1.000 dolar dan rupiah. 1.000 dolar, dolar mantong. 1.000 rupiah, rupiah mantong. Meunyoe 500 dolar tamah 1.000 rupiah, nyan jeuet-jeuet. Tapi meunyoe 1.000 dirham ngon dinar, ka hana. Sabab hana maklum. لجهلي بقدر ثمن الذهب والفضة وغيرهما. Karena hana tadum kadar yum méuh dan kadar yum pirak dan nyang kon keudua. Hana tadum padum jumlah hintah dalam saboh bét. Hana tadum padum geuhon batée nyoe, hana tadum padum méuh, padum pirak, padum dirham, padum tamah, hana padum-padum nyan. Ya, maka hana sah. وفي الروضة كأصلها ملءى منصوبا وهو صحيح أيضا. Kon mil'u dikheun. Dalam kitab Raudhah Kasliah, mil'a. Ha, mil'a kheun hal keadaan nasab. Bunoe, لو باع بملء ذات البيت. Meunyoe sideh dalam Raudhah, ولو باع ملء ذا البيت. Seupenuh kheun. Nyan sah cit cabot huruf kapak sabab. Sah أيضا. لأنه mabek cit. وله حكم الثمن. Meunoe. Meunyoe mil'a takheun, nyan jih jeuet keu mabek. Sabab madkhul bi, meunyoe bak madah isytara, madkhul bi nyang itamong ba, nyan saman. Yum. Nyang hana itamong ba, mabek. Berarti jih jeuet keu tapeubloe. Ya. Jadi, meunyoe tapeubloe akan peunuh ini bét hintah, mana jih nyang barang nyan, meunyoe beuet peunuh ini bét hintah, berarti nyang jadi mabek hintah nyan. Nyang jadi saman tu pulaén kan? Ha. Meunyoe takheun بملء ذات البيت, ha, ulôn peubloe deungon peunoh ini bét, nyan berarti nyan saman. Patah laén jeuet keu mabek. Jadi saman ngon mabek huköm jih saban. Sinyoe bri tudung saman, sijih bri tudung saman. Sinyoe bri tudung mabek, sijih bri. Jadi dalam jual beli, yum dan barang tapeubloe geupenan ma'qud alaih, ha. Nyoe harus bri diketahui oleh kedua belah pihak ureuëng akad. Mandua-dua harus diketahui. Maka kheun lôn peubloe baja nyoe keu droeneuh meuutang 150 ribée, meunyoe kontan 100 ribée, jiseuôt ureuëng bloe ka lôn bloe kontan 100 ribée, han sah. Pakon? Lantaran watée ji-ijab bunoe hana maklum. Peue yum 100 ribée ataupun peue yum 150, walaupun watée ka iteurimong ka maklum. Disyaratkan beumaklum mandua bloh pihak. Pihak ijab ngon pihak kabul. Kiban jih tapeubloe, nyoe lôn peubloe baja nyoe, baja nyoe meunyoe neumutang 150, meunyoe kontan 100 ribée. Eh, lôn mutang, peugah rakan laén. Lôn peubloe baja nyoe keu droeneuh 150 ribée, mutang watée keumeukoh bayeue. Ka lôn bloe halal dan sah bloe. Hana riba inan. Eh, leubeh yue, keu leubeh, kiban leubeh, leubeh lam saboh akad. Nyang bék leubeh lam tiga akad. Na leubeh na kureueng. Nyan han sah. Han sah pih kon lantaran riba, han sah cit. Nyang jeuet keu riba, lôn peubloe barang nyoe keu droeneuh 100 ribée, neubayeue lheueh keumeukoh tamah 50 ribée. Tamah 50 ribée lantaran neubayeue lheueh keumeukoh. Nyan 50 ribée bunoe hana mukabalah. Mana jih hana lawan, yum peue 50 ribée nyan. Treb bayeue, kon mabek. Tapi meunyoe lôn peubloe baja nyoe keu droeneuh 150 ribée lôn peutang, watée keumeukoh bayeue, nyan baja nyan laju mukabalah deungon 150 ribée, hana riba. Jadi laén riba, laén han sah. Jih meudeh han sah pakon, lantaran hana meudum yum, kon kena riba. Lôn peubloe baja nyoe keu droeneuh, meunyoe neubayeue kontan 100, meunyoe neupeutang 150. Ka lôn bloe lôn mutang 150, han sah. Lantaran watée ijab hana meudum. Kon karena riba nyan, bloe ju hana sah. Lôn peubloe baja nyoe keu droeneuh 150 ribée peutang. Ka sah dan hana riba. Sabab 150 ribée yum baja. Lôn peubloe baja nyoe keu droeneuh 100 ribée, tapi lantaran neubayeue lheueh meukoh payah neutamah 50 ribée keu bungong. Nyan riba. Sah, han sah cit. Tabloe. Pulsa kan bloe keu peue keu. Pulsa itu adalah ijarah dengan ujrah bayar di muka, meunyoe prabayar. Na prabayar, na pasca bayar. Berarti nyang tabayeue nyan untuk tacok manfaat lé geutanyoe. Geutanyoe hana tabayeue péng lé. Talakée pulsa gob untuk tacok manfaat. Watée ka lheueh tacok manfaat singoh tabayeue. Sama dengan nyan manfaat ka muayyan, ka lheueh tapakai. Tabayeue, padum tabayeue, di tajanji, padum. 12 ribée, keu 12 ribée. Sabab nyang 10 ribée nyan ka yum teungku. Pulsa 10 ribée, ka yum 10 ribée. Oh, atra nyang dikoh daripada peue? Daripada pemakaian. Nyang ikoh daripada pakaian 10 ribée. Tasewa, taikoh, nyang ikoh 10 ribée nyan tasewa 12 ribée, tasewa 11 ribée. Hai peue, hai peubloe i gob pih. I gob isewa 10 ribée. Disewa kadar 10 ribée dengan harga 10 ribée sewa. Geutanyoe watée tasewa kadar 10 ribée dengan harga 10 ribée, hanjeuet pakon, hana laba gob. Sabab peusewa di ateueh peusewa jeuet cok laba. Miseue, tasewa moto. Tasewa moto, lé geutanyoe tasewa moto dalam 1 kilometer. Ha. Teuma meunyoe pulsa ikoh dalam 1 rupiah. Ha. Meunyoe kilometer, meunyoe moto kan dalam 1 kilometer. Dalam 1 kilometer tasewa moto miseue jih 5 ribée. Dalam 1 kilometer 5 ribée. Tapeusewa keu gob dalam 1 kilometer 6 ribée. Laba 6 ribée nyan sah. Sah tasewa, sah cok laba tasewa. Tasewa rumoh 100 juta tanyoe sibuleuen. Tasewa gob 150 juta, 100 sah. Jadi sama dengan nidroeneuh tukang meukat pulsa, neusewa pulsa bak Telkomsel lam 10 ribée, 10.500 bak mak jih. Ha, 10.500. Neupeusewa keu ureuëng laén 12 ribée. Oh, neupeusewa keu ureuëng nyoe nyang geubloe kontan laju 11 ribée. Neupeusewa keu ureuëng jéh nyang hana geubayeue péng ilée 12 ribée. Nyan sah, tapi laén-laén akad. Nyoe pulsa nyoe lôn pakai aju keu droeneuh 10 ribée deungon syarat singoh watée ka abéh neubayeue nyan 12 ribée, pasoe laén. Ya. Jadi begitu geutanyoe tapasoe nomor, nyan dalam arti ka tasadeue HP gobnyan di ateueh antena bunoe. Berarti nyoe sama dengan nyan ka jeuet tacok manfaat. Ha, sama dengan ka tapasoe ureuëng lam moto. Nah, deungon tapasoe bunoe pulsa jih kana pasoe, cup itamong lam HP pulsa. Nyan sama dengan HP gobnyan ka meuikat deungon antena nyang na bak Telkomsel. Oh, neuba. Neuba u Medan bak Telkomsel Medan, neuba keudeh bak Telkomsel Medan. Nyan mandum Telkomsel nyan ka lheueh tasewa lé geutanyoe. Jadi nyan sewa nyan. Kon peubloe atra barang hana. Hanjeuet takieh nyan ka sah goh peubloe barang hana. Kon peubloe barang hana, na dum ha ka kabeh, kabeh iglong di tiang. Cuma hana meuri kiban tasewa tiang nyan. Nyang keuh deungon ipasoe pulsa lam HP geutanyoe, nyang keuh tasewa tiang nyan. Ta Telkomsel berarti, watée ka lheueh pasoe pulsa Telkomsel bak HP geutanyoe, nyan berarti nyoe ubena tiang Telkomsel ka jeuet tacok manfaat. Jak u Meulaboh, cok manfaat tiang Meulaboh, tanyoe na kira cuba. Ha. Nyang ka sewa ngon ureuëng po Telkom nyan, ha? Kan, nyan lagée tasewa moto, lôn po moto. Droeneuh sewa moto lôn. Indum sewa keu ulée, sah, sah, sewa, sah, sewa, sewa laju. Na meucih ureuëng po-po tasewa. Sewa tu sewa. Ha, sewa tu sewa. Tapi kebanyakan ayah ureuëng lafai bloe. Nyang keu nyan lafai bloe mana sewa. Ye lafai kubah péng bak bank. Hana dosa ayah. Hana, hana peue-peue. Sabab ka makruf. Bloe manfaat. Sewa nyan bloe manfaat. Sewa. Hai sewa bloe manfaat cit, ya. Jual manfaat. Cuman laén bab, sabab manfaat nyan hana deuh. Manfaat nyan hana deuh, maka hana disyaratkan muayyan manfaat. Padahai muayyan manfaat. Muayyan barang nyang tacok manfaat daripada barang nyan. Nyan nyang ka muayyan. Sabab hana milék ini tanyoe. Tasewa moto gob, nyan moto nyan hana teumilék tanyoe, manfaat bak moto nyan. Nanti tasewa antena gob, tasewa tiang gob nyan. Hana teumilék ini tanyoe. Walau ba'a binaqdin darahima, au dananira, au fulusin, Wa fil baladi naqdun ghalibun min dzalika, wa naqdun ghairu ghalibin minhu. Ta'ayyanal ghalibu li zuhuri annal muta'aqidaini arada. Jikalau jipeubloe barang lé ureuëng peubloe deungon péng, alat tukar, naqdin itu alat tukar namanya. Baik dirham, baik dinar atau fulus. Jadi naqdin meukeusud inoe mutlak alat tukar. Ma yuta'amalu bihi fil balad bai'. Kan naqdin dalam istilah fuqaha. Meunyoe naqdin dalam istilah fuqaha nyoe khusus dirham ngon dinar, hana rôh fulus. Hana rôh fulus. Meunyoe naqdin dalam istilah fuqaha nyang biasa pakai adalah meupirak. Lagée wajéb, zakeuet, zakat, nyan hana rôh fulus. Miseue jih, syirkah jeuet bak naqad, hana jeuet bak fulus. Tapi naqad di sinoe rôh fulus-fulus. Peue makna naqad? Naqad khusus meuh dan pirak. Alat tukar meuh, alat tukar pirak, itu dinamakan dengan naqad dalam bahasa Arab. Fulus, alat tukar dari benda yang mempunyai harga. Lagée logam, peue platina, atau péng peue aluminium, beusoe, teumaga, péng teumaga jameun. Nyan keuh fulus, nyan keuh fulus. Meunyoe waraqatul nyan, oh, waraqatul péng, waraqatul naqad, waraqatul naqad nyan. Nyoe fulus kon jih, naqad kon. Ma ya'ulu ilal mal. Barang yang membawai kepada harga. Sabab diri droe hana harga jih. Sedangkan fulus diri droe na harga. Adapun péng keureutah diri droe hana harga. Teuma nominal jih nyang na harga. Berarti jih kon harta tetapi barang yang mewakili kepada harta. Jadi jih kon milék tetapi jih adalah istihqaq keuh. Jadi tanyoe péng lagée nyan istihqaq. Makna istihqaq sah tamiliki. Makna sah tabeurhak, sah tapergunakan, sah tatasaruf. Peue tatasaruf? Yaitu tahartakan. Peue, miseue tabloe ruti, jeuet ruti keu harta teuh. Jadi péng tajok keu ureuëng nyan, ruti geujok geutanyoe, sehingga ruti milék geutanyoe. Jadi ma ya'ulu ilal mal bunoe, barang yang mewakili kepada harta, makna jih watée tameubloe, atra nyang tabloe jeuet keu harta. Di ureuëng nyan péng hana jeuet keu harta lom, istihqaq, istihqaq, istihqaq sabe. Lantaran na ain, maka sah tata'yin péng ngon péng 100 ribée nyoe. Nah, sah lantaran na ain. Nyang seubeuna droe péng nyan adalah tanda zimmah. Tetapi watée ka pakai uruf, watée ka beurlaku uruf ka jeuet keu nyan laju geukira keu ma ya'ulu ilal mal, maka geukheun nyan istihqaq. Maka kheun Syarwani, geutanyoe muamalah ngon bank sah tamiliki dan haleue, ngon péng nyan. Walaupun jih hana geutamong dalam akad. Dalam peue kheun dalam tijarah, dalam akad mal. Jadi geupeurteumpatkan pemakaian péng keureutah bak teumpat nuzul anil wadhaif bil audi. Nyan kheun Syarwani. Makna nuzul anil wadhaif bil audi, talepaskan hak geutanyoe deungon talakée geulantoe daripada harta. Tanyoe na péng 100 ribée, tabloe saka 10 kilo, berarti tanuzul arti jih taizinkan pemakaian hak péng 100 ribée tanyoe keu ureuëng po saka deungon geujok saka keu geutanyoe. Maka saka keu geutanyoe sibagai iwad istihqaq péng bunoe, dan saka nyan jeuet keu harta bagi geutanyoe ka tamiliki. Maka nyan keuh kheun péng keureutah ma ya'ulu ilal mal, barang yang akan membawai kepada bukan diri harta, di sisi Syarwani. Tapi meunyoe ulama-ulama laén ka geutarjih nyan harta jih kira. Sabab tamat péng 100 ribée, nyan saban lagée ka tamat harta nyang laén kadar 100 ribée. Meunyoe saka 10 kilo, meunyoe minyeuk 10 liter, umpama tu kan, ya. Sama dengan 100 ribée péng nyan ka saban lagée ka tamat barang laén nyang harga 100 ribée. Nah, lagée nyan maksud jih. Bun. ويصح بيع صبرة المجهولة سعانا للمعتقدين كل سعان بدرهم. Ya. بنصب كل، كل. كأن يقول بعتك هذه الصبرة كل صاع بدرهم. Dan sah tapeubloe tumpôk nyang majhul sa' bagi dua droe ureuëng akad akan tiep-tiep saboh sa' deungon 1 dirham. Nyan sah. Naboh pih sah lagée bunoe, tasipan droe. Nyoe lôn peubloe atra nyoe keu droeneuh tiep-tiep sa' paén neucok mantong teuk 1 dirham. Tiep-tiep saboh sa' 1 dirham كل صاع. Jadi كل صاع، أي صاع كان, watée tasukat. Jadi sa' jih hana muayyan. Ha, بنصب كل dikit. كأن يقول بعتك هذه الصبرة كل صاع بدرهم. Maka sahlah peubloe. ولا يضر الجهل بجهولة الثمن لأنه معلوم بالتفصيل. Dan hana jeuet keu meularat jahé deungon jumlah yum, bah hana teudum sa', hana teudum yum, berarti saboh tumpôk nyan kan? Pakon? لأنه معلوم, karena yum ka maklum deungon tafsil, deungon tasukat tu. Dia tapeurinci saboh sa' ka 1 dirham. Saboh sa' ka 2 dirham. Habéh 10 boh sa' tu, 10 dirham ju. Jadi sah tapeubloe, nyan neubloe ju keudroe saboh tumpôk nyan, didik nyang sa'-sa' keudeh, asai saboh sa' antre, takira 1 ribèe. Na 100 boh sa', 100 ribèe. 105 boh sa', 105 ribèe, 100 boh sa' teungoh, 100.500 rupiah. Ha. Jadi sah tapeugah akad. Jadi maklum watèe tatafsil, watèe tasukat. وكذا لو قال بعتك هذه الأرض أو الدار أو الثوب كل ذراع بدرهم. Nyan kira biasa tapeubloe lampôh nyoe, lampôh nyoe lôn peubloe keu droeneuh simètè 500 ribèe. Hana lôn mètè lom. Nyan sah, tapeubloe mandum tapi. Tapeubloe mandum, bèk tapeubloe simètè hana meudum, nyan kali geupeugah bunoe. Ha. Lampôh nyan hana tadum mètè lom, tapeubloe ju nyan lampôh. Lôn peubloe keu droeneuh simètè yum 500 ribèe. Padit mètè teubiet treuk. Jadi na. Nyan sah bahasa. وكذا لو قال بعتك هذه الأرض أو الدار أو هذا الثوب كل ذراع بدرهم. Tacok ju ija lam saboh kayèe, tapeubloe ju. Nyoe peubloe keu droeneuh lam simètè 10 ribèe. Tasipan treuk, 100 mètè. 100 kali 10 ribèe. Sah. أو هذه الغنم كل شاة بدرهم, ataupun saboh tamon kaméng nyoe, saboh-saboh kaméng dirham. Kaméng kali dapat saboh geureupok. Padit boh hana kuteudum. Meusti nyan ghanam nyan. Watèe ghanam nyan kaméng mandum ju. Nyan saboh kaméng, saboh syah, saboh syah, saboh syah 100 ribèe. Saboh syah 1 juta. Bileueng tu 50 boh, 50 juta. Nyan ka jeuet sabab ka maklum tu. وقيل لا يصح البيع في الجميع. Dan geukheun han sah bloe peubloe bak mandum nyan. Ha, nyan muqabil bunoe. Muqabil sah. Tapeubloe bumoe. Tiep-tiep sihah seukian. Hana meudum han sah. Tapeubloe kaméng, tiep-tiep saboh seukian. Hana meudum han sah. Meunan cit tapeubloe pakaian. Mandum-mandum han sah. Jadi في الجميع mandum tanyoe nyang geuti-geuti nyan han sah mandum. ولو علم عدد السعان والذرعان والغنم صح البيع جزما. Nyan ka teupeue keudeh lom. Jikalau jiteupeue lé keduanya akan bilangan padit boh sa', padit boh hah, Padub boh kaméng nyan sah bloe jazam kama huwa zahir, sebagaimana barang ka zahir. Jadi saban lagée di likot. Meunyoe tapeubloe mandum tieb-tieb sekian, nyan bak peundapat nyang muktamad sah, tapi bak qil hana sah. Tapi meunyoe ka tadudum, nyan itifak sah. Inoe ka tadudum lampôh nyan 1000 meter, tapeubloe ju lampôh nyoe keu droeneuh deungon hareuga tieb-tieb 1 meter 100.000. Jumlah jih ka tadudum 100.000 meter. Nyan itifak sah. Tapi meunyoe hana tadudum meter, bak peundapat nyang muktamad sah cit. Sabab pakon? Sabab jumlah yum hana meudum watée taakad, teutapi ka meudum watée tapeurinci. Sabab ka tapeudum tieb-tieb 1 meter 1000. Jadi ka meudum. Walau ba'aha bi mi'ati dirhamin kulla sa'in bi dirhamin, sahha in kharajat mi'atan, wa illa wa illam takhruj mi'atan bi an kharajat aqalla minha aw aktsara fala yasihhul bai'u ala sahih li ta'adzuril jam'i baina jumlatai saman. Wa tafsilihi wa tsani yasihhu. Wa lil musytaril khiyaru fi naqisah. Fa in ajaza fa bi jami'i tsamani li muqabalati subrati bihi, aw bil qisti bi muqabalati kulli sa'in bi dirhamin wajhani. Wa ziyadatu lil musytari, wa la khiyara lil bai', wa qila hiya lil bai', wa lil musytaril khiyaru, wa kadzal kalamu fi ma law qala bi'tuka hadzihil arda aw hadza tsauba bi mi'ati dirhamin, kulla dzira'in bi dirhamin. Wa qaulu ala sahih tabi'a fil Muharrari fi hikayatil khilaf wajhaini, wa hakahu fi Raudhah ka asliha qaulaini. Wa mata kanal iwadu muayyanan ay musyahadan, kafat muayyanatuhu min ghairi ilmin bi qadarihi. Wa kadzal muawwad. Falau qala bi'tuka bi hadhihi darahima aw hadhihi subrah wa la ya'lamani qadraha sahal bai', lakin yukrahu li'annahu qad yuqi'u fin nadam. Wa fit tatimmati anna syira'al majhuli zar'i la yukrah. Jikalau ipeubloe lé ureuëng peubloe akan dianya bunoe tumpôk nyang majhul sa'. Deungon 100 dirham tieb-tieb sa', deungon tieb-tieb saboh sa' 1 dirham, sah jika keuluar ianya itu 100 dirham. Tumpôk hana tadum padum tanyoe nyan. Tabloe teuk, lôn peubloe saboh tumpôk nyoe 100 dirham yum jih. Tieb-tieb saboh sa' 1 dirham. Nyan watée tabileueng teuk beutôi 100 boh sa' sah. Ai bunoe hana tapeugah 100 sa', hana tapeugah 100 dirham, di nyang dirham, dirham keudeh. Cuman tabloe tieb-tieb saboh sa' 1 dirham. Man padum dirham mandum, hom hana tatudum, hana peue-peue. Tapi inoe ka tapeugah, mandum 100 dirham, yum saboh-saboh dirham, saboh-saboh sa' 1 dirham. Nyan meunyoe tasukat 100 sa' ka sah. Sabab pakon? Sabab seucara global ka 100 dirham, seucara peurinci tieb-tieb sa' saboh-saboh dirham pih sadub yum. Hana mukhalafah di antara kulla sa'in deungon hadhihi subrah. Inoe meunyoe tajak tabloe ju nyan saboh tumpôk nyan 100 ribée lam tabloe. Saboh tumpôk karéng. Padum kilo, kilo, sa aju. Hana peue, saboh tumpôk nyan 100 ribée sa. Ha. Saboh tumpôk nyan 1 kilo 1000. Sa cit. Itu pendapat ulama bunoe. Padum yum tu, di nyang kilo. Itu 99 kilo, 99 ribée. Sa cit. Inoe dak peusapat, saboh tumpôk nyan 100 ribée. Dan tieb-tieb 1 kilo 1000. Nyan nyang ka. Peue nyang ka? Meunyoe paih, sah. Meunyoe hana paih, ka keuh han sah, sabab yum ka dua boh taboh. Yum dua boh. 100 ribée, meunyoe yum tieb-tieb kilo, 1000 1 kilo, paih 100, paih 100 kilo, paih 100 ribée, ka sah. Nyang keujeuet peugah, in kharajat mi'atan sah, wa illa fala yasihhu bai' ala sahih. Meunyoe hana keuluar 100, dan bahwa iteubiet 99 kilo ataupun iteubiet 101 kilo, maka hana sah peubloe dari pendapat sahih. Bahkan ka mu'aradah di antara dua goe seubut yum, ka bertentangan. Saboh tumpôk 100 ribée, saboh. Tieb-tieb saboh sa' 100 ribée, saboh. Watée geubileueng, meunyoe tieb-tieb saboh sa' 100 ribée, 99 boh sa' sagai. Ka 99 ribée, ataupun 101 sa', ka 101 ribée. Ka meunentang deungon 100 ribée bak saboh tu. Maka meunyoe leubeh atawa kureueng han sah, meunyoe paih sah, sabab hana meunentang yum. لتعذر الجمع بين جملة الثمن وتفصيله. Karena hana mungkin tapeusapat di antara kumpulan harga dan dengan terperincinya harga. Harga saboh-saboh sak sikureueng ploh sikureueng sagai. Harga kumpulan 100, ka hana meusapat. Meunan cit, harga kumpulan 100, harga saboh-saboh sak ka 100 sak. Maka hana mungkin tapeusapat. والثاني يصح cit. Dan pendapat tsani sah, tapi kiban cara hana mungkin tapeusapat, geupilih. وللمشتري خيار في ناقصة. Dan bagi si mustari, ipilih meunyoe bak kureueng. Kiban kureueng? 99. Berarti 99 ribèe. Ka keuh jeuet lôn bloe lôn. فإن أجاز فبجميع الثمن لمقابلة الصبرة به، أو بالقسط فلمقابلة الصاع بدرهمين، وجهان. Jadi bagi si mustari jeuet jikheuyeu bak nyang han sép. Kiban nyang han sép? Miseue bloe 100 rupiah lam saboh. Nyan tiep-tiep saboh sak 1 dirham. Dan nyang han sép toh nyang sép? فتخير المشتري في النقص والبائع في الزيادة. Meunoe, 99 ipeugèt meunoe. 99. Seudangkan ipeugah saboh tumpôk nyan 100. Tiep-tiep saboh sak 1000. Tiep-tiep saboh sak 1000. Jadi kan ka 99 sak mantong. Meunyoe tacok yum saboh tumpôk ka 100 ribèe, berarti ka han sép 1000 teuk, ka han sép saboh sak teuk jih. Seharusnya jih 100 boh sak baru sép, nyoe 99 ibiet. Nyan jih kheuyeu. Jadi nyang yum teutap 100 ribèe, tapi ipeujadèh ngon peujadèh nyan teugantung si mustari. Jadi كل صاع bunoe ka geupeugugor. Nyang geucok yum saboh tumpôk 100 ribèe, teuma si mustari jih kheuyeu. Han jadi aku cok, lôn saban hana iteubiet dideh. Meunyoe bak leubèh jih kheuyeu lé si baék. Iteubiet 100 sak. Ha. Iteubiet 100 sak. Nyan nyang ibayeue 100 ribèe cit seubeunaroi. Sabab ipeubloe saboh tumpôk bunoe 100 ribèe. Jadi, watèe ka leubèh nyan, nyan jih kheuyeu baék. Lôn hana jadi memang kubloe sabab leubèh. Leubèh talông. Jadi, nyang keujeuet في الناقصة فللمشتري خيار. ولا خيار للبائع، والزيادة للمشتري. وللمشتري خيار في الناقصة. فإن أجاز, nyoe ka ipeuboleh, فجميع الثمن لمقابلة الصبرة به. Maka geupeuhitong bloe nyan deungon seuluruh yum bagi mukabalah saboh tumpôk deungon seuluruh yum, ataupun deungon geukisét bagi mukabalah tiep-tiep saboh sak deungon 1 dirham, itu na dua boh peundapat. Nah. والزيادة للمشتري, dan beumula nyang leubèh bagi si mustari. ولا خيار للبائع, dan hana kheuyeu bagi si baék. Watèe ka ipeujadèh bloe lé si baék, peue geukira seuluruh yum maju geumukabalah saboh tumpôk, yaitu 100 ribèe, ataupun geukisét. Makna jih nyang ibayeue inan 99 ribèe. Nyan dua peundapat pula. Khilaf peundapat lom. Jadi mabni di ateueh marjuh, nyang peugah sah bloe dan jipiléh lé si mustari, berarti nyang ibayeue lé si mustari, na nyang peugah 100 ribèe, na nyang peugah 99 ribèe. Sabab ka han sép bunoe. Ka geubandeng lagèe kira sak. Jadi peue geucok mukabalah saboh tumpôk 100 ribèe, ataupun geucok mukabalah saboh-saboh sak 99 ribèe. Nyoe dua boh peundapat. Khilaf lom. Nyang kuat tsani. Nyang kuat nyang keudua. وجهان kheun على الأرجح المرجوح. أرجحهما الثاني bah. Nyang kuat nyang keudua. Berarti nyang ibayeue 99. والزيادة للمشتري, dan tumpôk nyang leubèh nyan milék si mustari lom, ولا خيار للبائع, dan hana jeuet piléh lé si baék lé. Ka jadèh, nyang bayeue 99. 99. وقيل هي للبائع, dan kheun kheuyeu bagi dia nyan. Nyang leubeh bagi si bai' keu bagi mustari. Walil mustaril khiyaru. Jadi meunoe. Meunyoe leubeh bunoe 100 sa, berarti nyang jicok lé si mustari 100. Nyang saboh teuk jicok keu si bai'. Bayeue 100 cit teuk. Tapi si mustari jeuet keu, mana jeuet keu? Bunoe watée na akad saboh tumpok 100 ribée. Watée na akad deungon tiep-tiep sa jeuet 101 ribée. Inoe ka icok saboh sa. Peue droe jadeh neubloe, peue hana jadeh? Ha. Nyoe inoe geupike si mustari. Nyoe jadeh sitong adak 100 sa deungon 100 ribée ka jeuet cit. Nyoe jadeh, oi lôn han ék lé. Bunoe lôn pike mandum maju 100 nyoe ka. Nyoe hana jadeh mandum man 100, hana jadeh lé. Nyan jeuet. Jeuet jikira. Mana jeuet, jeuet peugah pilihan. Wal kadzal kalamu fi ma law qala bi'tuka hadzal arda aw hadza sauba bi mi'ati dirhamin kulla dzira'in dirhamin. Dan meunan cit tapeubloe saboh lampôh nyoe 100 dirham, tiep-tiep saboh hah sidirham. Nyan meunan cit, peue makna meunan cit? Meunyoe teubiet 100 dirham, sah. Meunyoe teubiet hantom 100 dirham, berarti pendapat nyang muktamad han sah. Walaupun di ateueh muqabil sah, lagée bunoe lom. Ateueh muqabil sahih. Wa qaulu ala sahih taba'a fil muharrar fi hikayatil khilaf wajhani. Bermula ibarat Nawawi, ala sahih kheun nyang goyang geuseutôt ibarat muharrar nyang geupeugét khilaf nyoe sebagai khilaf pendapat ashabil wujuh, yaitu asah dan muqabil, sahih dan muqabil jih. Tapi geuhikayah atra nyan lé Nawawi lam kitab Raudhah Kasliyah, khilaf nyan khilaf qaulain, berarti azhar dengan muqabil azhar, ataupun masyhur dengan muqabil masyhur. Jadi kon khilaf ashabil wujuh, tapi khilaf droe Syafi'i. Wa mata kana liwadu muayyanan ay musyahadan kafat muayyanatuhu. Dan pajan mantong na lah iwat yum barang ka deuh takalon langsong, nyan ka meumada ngon takalon daripada hana tatudum kadar. Jak aju iba saboh pluek dirham. Nyoe lôn bloe Honda droe dinoe jeuet. Hana bileueng, hana bileueng péng. Ka taeu ju. Hai lagée aneuk udeueng meunoe. Ka taeu ka musyahadah. Nyan, oh, ka meumada. Meunyoe iwat nyan ipeudeuh, péng nyan ipeudeuh, ka meumada deungon takalon mantong daripada hana tatudum kadar. Wa kadzal muawwad, meunan cit barang. Itu jih iju saboh tumpuk, saboh kantong aneuk udeueng nyan jinoe. Nyan dinoe 10 ribée kiban. Jadi tabloe ju. Berarti ka muayyanah, nyan hana payah tudum kadar. Falau qala bi'tuka bihadhihi darahima aw hadhihi subrah wala ya'lamani qadraha sahal bai'. Maka jikalau ikheun lôn peubloe gata nyan saboh tumpuk karéng. Didieng kilo-kilo, didieng aneuk-aneuk keudeh hana bileueng. Nah. Dah hana itudum kadar nyan, padub neuk karéng nyan saboh tumpuk, padub kilo tumpuk hana itudum. Nyan sah peubloe. Lakin yukrahu, tetapi hukum jih makruh, li'annahu qad yuqi'u fi nadam, kadang-kadang na penyesalan. Tapi kitab, lam kitab Tatimah, anna syira'in majhul zar'i la yukrahu. Meunyoe tabloe nyang hana meudum hah, nyoe hana makruh. Tabloe ju ija ju. Sikrek ju saboh kayèe nyang biha keudeh. Nyoe hana makruh. Mungkin meunyoe barang peulaén makruh. Kadang-kadang lagèe haba nyan. Peue lagèe haba nyan, watèe geubileueng teuk ka penyesalan. Lôn piké trok dinoe. Rupanya saboh tumpuk brat that iri-iri. Tumpuk-tumpuk biléh na iboh neubatèe rayong. Kenapa ka biléh? Geuboh neubatèe rayong geupeuduek ôn. Nyan gharar nyan. Gharar. Awak nyang di takalon kan dua tumpuk dah nyoe. Buka ureueng kami buta jayu. Nah, ibarat lagi. Kafat. Muayyanatu anil ilmi. Wa na'an wa hana. Pada? Kafat muayyanatu. Min ghairi ilmin, ah. Nyoe empat anil ilmi. Nyang paih hana min ghairi ilmin. Min ghairi ilmi. Min ghairi ilmi. Nan? Anil ilmi. Anil ilmi. An ilmi kan tahu, ah. Nyoe an, ah, an, ah. Ke, an ilmin bi qadari. Ya, walaupun an. Anil ilmi. Oh, boleh. Min ghairil ilmi. Nah, betul. Sebenarnya, meunyoe an ilmi, ya cit. Meumada muayyanah gantoe daripada teupeu kadar. Tapi an ilmu, an gantoe mana muayyanah apa? Ganti daripada teupeu kadar. Saban cit kan? Nyoe bayan. Meumada muayanah dari pane muayanah nyan, pane meumada muayanah daripada hana payah teupeu deungon kadar. Saban cit. Tanyoe sabab an ngon min daripada. Tapi memang nan, meunyoe an geukheun jeuet tan, an ilmi kadar, berarti gantoe daripada tudum kadar. Nyoe an ilmi, tapi meunyoe ban geubayan. Meumada muayanah, pane meumada muayanah daripada hana payah teupeu kadar jih. Surah jih, saban cit lah. Nah, kitab nyan kiban? An? An, anil ilmi. Anil ilmi, ya. An apa ya rubah? Min ghairil ilmi. Anil ilmi, ya. Ha, muwadah jih saban cit. Surah jih kan saban cit. Meumada kalon daripada, pane meumada kalon gantoe daripada tatudum kah? Ha, gantoe daripada jih. Sama dengan hana payah teupeu kadar jih. Meunyoe min ini geubayan. Ha, meumada ka takalon mantong, nyang nyata jih hana payah tateupeue ka kadar. Surah jih saban sama mereka. Meunyoe an muwadah tapeugah surah jih saban. Nya. Jadi deuh takalon hana payah tudum kadar lé jeuet. Hana payah tatudum kadar. Meumada mantong ngon taka, hana payah tatudum kadar. Barang tabloe peue tapajoh laba di barang nyan ureueng tajok bèe, nyan na sah pajoh laba. Jinoe istilah jinoe mungkin laba, mungkin laba tik lagèe muka eungkôt. Cok saboh raga lagèe geutanyoe, bloe di muka-muka tu, untuk eungkôt tajok bèe. Nyan laba nyan tapajoh hana teucarang. Hana sah bloe, jeuet pajoh laba. Ha, sibi. Kadang-kadang meunoe, nyang keu beungkak eungkôt, kadang ibi laba. Ibi laba, berarti nyan teuseurah ureueng bi. Meunyoe ka ibi sa haleue. Meunyoe ka ibi ka haleue, dalam arti meunoe. Geulantoe tabagi eungkôt saboh-saboh, teupeu saboh. 10 ti nan tabagi 10 ti dan meukat maséng-maséng. Bah lôn meukat ilôn keudeh lôn bi laba keudroe. Nyan peue. Nyang bèk geutanyoe peue? Tacok laba nyan. Han jih han payah bi laba. Meunyoe bi laba nyang tak. Tapi meunyoe ka item bri. Ha. Pakriban cit ka geuwoe gata lam, pakriban bloe sigoe tajak 10 ti nan. Ha? Ka keuh tacok saboh-saboh teupeu saboh ju. Tabagi 10 padit na karé 10 kilo, ka 10 kilo teupeu tameukat maséng-maséng. Jadi haba meutik nyan, meutik lam basa ureueng kangkot padum yum. Kheun ureueng sibloe, kheun ureueng peubloe meuseujid nyan saboh raga nyan 100 ribèe, ya. Lôn tueng 110. Tapi kalau geubloe, nyang laén soe tueng lom, soe tueng lom, soe tueng lom. Nyan makna jih seubeunajih nyan peutender. Nyan dalam ureueng jih peutender. Nyang huköm droe ureueng nyang paleng meuhai nyang ureueng nyan bloe dan laba jih mandum keu ureueng po eungkôt. Keu ureueng po eungkôt laba, kon keu ureueng tueng bunoe, ureueng mana sapeue bunoe. Kon nyang huköm droe lé, nyang huköm droe jih, ureueng nyang paleng tueng meuhai bunoe, ha, nyoe mandum mukabalah keu yum eungkôt, ureueng po eungkôt, ureueng jih hana geubloe bunoe, peue na laba hana geubloe. Cuman langkah ureueng po eungkôt di gobnyan di geupeugah phon 100 ribèe mantong, nyang leubeh geubagi ju keudroe nyan. Ha, nyan laba bagi kheun. Soe nyang bi? Ureueng po eungkôt. Meunyoe ka reda ureueng po eungkôt, deungon mandum ka sah tapakèk. Ada lé. Atra penting, ya ujong buet nyan antara den. Tapi dasar akad harus meupo, teupo nyang atra nyang bri nyan. Bèk seolah-olah nyan tantang ka na laba gobnyan, padahai hana laba, hana geubloe lom, hana geukab lom. Mang lakèe bunoe 110, ureueng nyang lakèe 120, ureueng nyang lakèe 120. Nyang bloe ureueng lakèe 150. Nyan nyang na geubloe. Macam ka duit bang 150. Jadi geuteubiet péng 150, geubloe laju saboh raga 150 bak ureueng peubloe. Cuman konsekuen ureueng peubloe bunoe geuboh yum 100 ribèe, idong di kuboh yum phon, nyang leubeh laba keu ureueng droe bagi-bagi jih keunan. Jadi, sinan hana peue-peue. Nyang penting cara. Nah, cara nyang penting. Lagèe boh punyie. Nyan boh punyie hana huköm adat. Soe nyang rumpok keu ureueng nyan. Nyang huköm syariat soe nyang rumpok huköm ureueng nyan. Memang meunyoe reda geutanyoe, geutanyoe pih watèe icok lé gob, talek gob. Nyan keuh lagèe ureueng jak bak khauri. Teuh khauri gob taba tanyoe cangkrong, khauri tanyoe bai gob cangkrong. Ka hana wajéb ba tanyan. Tapi meunyoe kamoe eu kan kamoe lakukan adat kan. Nyan meunan cit, tiji boh punyie lé gob. Karena geutanyoe, ibi geutanyoe. Nyan watèe tarumpok geutanyoe, tapi gob. Nyan kan ada muhakamah keuh. Meunan nyang hakikat droe, soe nyang rumpok keu ureueng nyan. Teuma gobnyan geubi keu geutanyoe keudroe kan, geutanyoe tapi keu gobnyan. Nyan kamoe bi-bi kheun, nyan beulaku huköm adat. Nyang boh punyie, taneuk peuplueng, ya, hasé, ya, rumpok payah tabagi. Nyang hana paih sagai-sagai, lagèe boh drien daerah Meulaboh. Tanyoe bak drien hana ureueng po bak hana, ya. Nyang daerah Nagan, ya. Soe nyang eu rhot boh drien keu ureueng nyan, ureueng po tinggai. Nyan hana. Nyan adat lagèe nyan hana, hana. Nyan adat mukhalafah ngon syarak keuh. Nyang milék teutap ureueng po. Man lagèe adat bagi dua boh punyie nyang bunoe. Nyan hana si kan. Ureueng rumpok meusti padum ukuran nyang biasa. Meusti 100 boh punyie, jok 10 boh sapo, dua boh sapo meulimong droe ureueng. Ye, rhot boh drien, rhot boh drien lampôh gob, tanyoe ureueng po, ureueng po tinggai. Meunan, tapi kai peugadôh lah. Adat lagèe nyan ka peugadôh, inoe bacut-bacut. Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji'.